Jadi dung didok song Jesus songoni ruag mai bana gap dohot akasisian tu ibag ni ai kidron adong madisi sara poglak tu si manglawi bana dohot akasisian nai adiboto si Judas si pagjahido inangana ni jojot do magpungu tu si Jesus do akasisian na ia si Judas si dia gaun maka saudara do akan na poso ni situa ni marim didapoton matusi matat sulu-sulu palito do si jata di boto Jesus do salu na nai songkop tu ibana jadi ruang mai ibana di dok matu nasida ise do na jenalahan munai kepinina nasida mamangalu sibana Jesus halak nasaretido dongi dinan Jesus mamadok nasida au doi alai do si Judas si pagjahi jong di lapung nasida asa dong di dok tu nasida au doi sumurut manasida akan magtinggangan matu tano dongi diulahi mamanukun nasida ise do nani luan muna jadi dok nasida ma Jesus halak nasaretido dongi ni na Jesus ma mangalusi nungau pabuat tu hamu au doi asa molo au dinului hamu loas hamu ma lau akaon ai naing do Jepang hata na di dok nai dang adong nama ko gubai agi asada sian akan anilion mituau dia si Simon Petrus magporang do ima disitak cala ditapulhon matu na poso ni situa ni madimi cala dipisikon mapinggol na siamun si Malkus do kuang ni naposoi dungi ina Jesus mamadok si Petrus pasarong podang mi da inomokus inu monanilio ni ama itu au dongi ditakop aka soldado do iduk nasida go diakan daposo ni Jahudi ma Jesus cala dihoti cala jadi togion mai bana jumulo tu si Hanas ima situa ni si Kayapas situa ni malim di nasatao ni ima si Kayapas nang mandok tu aka Jahudi dengganan do mate sadahala humokop bangsoi alai di huton si Simon Petrus do si sian na nasadanagi ma Jesus na masita dan sisian na sadai dohot situa ni malimi jadi bongot maibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi jadi alai jongjong do si Petrus taktukan balian di lapung alai jongjong do si Petrus taktukan balian di labung pitui jadi wang masih sian na sadai na masih tadahan dohot situa ni malimi maka tai dok bogu si jaga pitu gabi ditogi honma si Petrus tu bagasan dungi ini na bogu si jaga pitu ima matok si Petrus dah sada sian akasi sian ni harakan jadi rokma dang yau alai la jongjong do disi akan naposo do akau pas masusuru di pasusuduan na diopan nasida di bayan ngadinai jadi gap dohot nasida ma jongjong si Petrus disi masusuru jadi dia si Jesus maibana di nama patak do hataki di hatokopan atotong doa mangajari nasai laun di bagas sampai kuwanang di bagas jogope papunguan ni saluhut Jahudi dang adong manang aha hataun maksibuni boasau di sukuko nasida andang umbege hataki imasukun ai di boto nasida do na huataoni dong didok Jesus songgoni di pastap sada opas na jongjong di si maibana hudma didok songoni do pangalusim di situa ni malimi dong ini na Jesus mangalusi bana ia na hurang na hudok hajok kon hurang na aleanggo na hona do puasa pastapon muau asa disuruh sian na semaibana nang tinali itu situa ni malim si Kayapas los jongjong dope di si Simon Petrus masusudu gabe didok nasida ma matori bana da doho sada sian na jadi mamokso mai bana ni nama da tungiau dungi didok sahalak na poso ni marim si sohol ina puna pinggol na pinisikon ni si Petrus sima da huidaho gap do ibana dipoglaki jadi dipokso si Petrus mamuse dongi pitok magtahuak mamanuk asa ditogion nasida ma Jesus sian jolo ni si Kayapas tu kantor alai sogot mai manogoti
dang na bongot anggo na sida tu kantor asa udang tak subang na sida lau mangaton paskai. Gabe guwag masilatus mandapoto na sida di dogma pangaluan dia do dibuat habu do pakharakan. Dungini na sida mamangalusi or unang sibay na jara lakon dang tagaman pasaron nami ibana tuhok. Gabe ninna silatus mamadok na sida buan hamu maibana uhumi hamu maibana magugu tu adat muna alaini na akad Yahudi mamadok ibana tang jadi pusau nami manangise jupang madisi na ni dok ni Jesus ujupin na buan na ihian pangalahu ni pangmatena. Jadi dibongoti silatus muse katogda di jauh ma Jesus di dogma tu ibana latehe hodo gajani Yahudi agoma alus ni Jesus nasian roham do na madokmi nasian roham do na didokmi manang na didok halak do itu ho taengo tu au kabe dia alusi silatus ma ay halak Yahudi do au bang somi do akasitoni malimi do pasaton do au ahado da mirahenmu. Jadi dialusi Jesus ma dang siang poktibion haga jauku al siang poktibion haga jauku dang tagban somangalo akan naposoki asa unang saka tau tu haka Yahudi alai dang si songoni haga jauki tongina si atus mamadok nasid nantok ibana asa gaja doho. Jadi na Jesus ma mangalusi songon na didok mi waktu tu gaja do wau ube na tubu au jala ube na go au tu poktibion asawa tidak kon hasitongan mi gadup nasian hasianganon gadup nasian hasitongan ni tangi honon ni ido sawaku. Jadi ni nasilatus mamadok ibana ahamai hasitongani jadi du didok songoni uang maibana muse manopot akan Yahudi madok tu nasida dan jumpa ngau manang dia salana alai tai somal hupaula sada halak tu hamu jumpa paskai anggon alehe di guamu upalua ma gajani Yahudi itu hamu gabe di jauh nasida mamuse unang ibana si bagabas ma alai paktodos tu anggo si bagabas.